Ӏумар асхьаб, Дела реза хила цунна, цуьнан Делах кхерарах лаьцна цхьа дакъа хьахадийр ду-кх вай, шеца доккха беркат долуш. Оцу дахарехь вайна гучудер ду-кх Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна мел чӀогӀа дукха везаш хилла. Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо беркат мел чӀогӀа лохуш хилла. Ӏумар асхьаб, Дела реза хила цунна, вайна ма-хаъара, ламазехь а волуш, урс Ӏоьттина, вийна-кх иза, вай лешачу белхан, Ӏумарул Фарукъ. Бакъо харцо къастош волу Ӏумар. Шел тӀаьхьа пайхамар вогӀур волуш хиллехьара, Ӏумар пайхамар хир вара аьлларг. Элчано хастийна волуш волу Ӏумар ву иза. ХӀай Ӏумар, хьо цхьана некъахула хьавеача, иблис вукху некъахула дӀадоьду-кх. И иблис кхерийна хилла-кх цо. Ӏумарна новкъахула да даьхьаш ца хилла-кх, оццул чӀогӀа эшийна хилла-кх цо иза. Оццул нийсо еш хилла волуш волу и Ӏумар Дала иштта гӀазотехь кхалхийна-кх иза, маьждиг чохь, ламазехь. Лор валийна хилла Ӏумар, чевнаш шина а волуш. Шура еана, шура мелира боху агӀонах, девлла Ӏуьргаш долуш. Оцу дегӀан Ӏуьрга чухула шура араелира боху цо. Луьра элира тӀаккха: «Весет де, хӀай бусалба нехан амир, хьо вехар волуш вац хьуна», — элира цо. Шен кӀант Ӏабдуллахь хьакхайкхира цо. Ӏабдуллахье элира цо: «Яман кӀант Хьузайфат хьавалаве шена», — аьлла. Иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къайле ларъеш хилла волуш волу асхьаб вара иза. Цхьаьнге а ца дуьйцуш, Элчано шега цхьацца хӀумаш дийца а дийцина, и къайле цхьанне йийца йиш йоцуш, цунна тешаме верг вара иза. Тешаме ша берш хилла уьш делахь, оцу балхана къаьстина вара-кх иза. Хьузайфат хьавеара, Дела реза хила цунна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегахь елла мунафикъ нехан цӀераш йолуш, Деле а, цуьнан Элче а Ӏехо гӀерташ хилла болуш болу мунафикъийн цӀераш Хьузайфатегахь яра. Вай лелаш оцу белхан, Ӏумарс хьан хӀунда кхайкхина Хьузайфат? Ӏумарс элира, Дела реза хила цунна, шен агӀонаш тӀехула цӀиш вахьийнаш долуш: «ХӀай Хьузайфат, АллахӀ Делах дуй кхоьллина дехар до-кх ша хьоьга. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикънех юкъахь шен цӀе яьккхира», — аьлла. Муха хета шуна? Ялсаманица яра дийна а волуш, Элчано шен кхаъ баьккхина волуш волу Ӏумар ву шуна иза. ХӀетте а ша мунафикъийн магӀарехь хиларна кхоьруш, хаьттина-кх цо. Вилхира Хьузайфат, бӀаьргах хиш доладелира цунна: «ХӀай Ӏумар, Элчано аманат дилла, шен кховдийна хӀума ду иза. Шен йиш яц хьуна хьоьга и дийца», — элира цо. Ӏумара элира тӀаккха: «Биллахи Ӏалайк, Делах дуй бу ша хьоьга. Алахь бакъалла, оцу мунафикънех юкъахь Элчано ша вагар верий аьлла. Оцу цӀераш юкъахь ша вуй аьлла». Вилхира Хьузайфат. Хьузайфато элира тӀаккха: «Хьоьга олу ша, хьо воцчунна кхечуьнга эр а дац ша. Валлахи, ша дуй ма бу хьуна. Хьан цӀе Делан Элчано мунафикънех юкъахь шега яьккхина ма яц хьуна», — аьлла. Ӏумара элира тӀаккха шен кӀант Ӏабдуллахьега: «Хьо дуьнен чохь ша сатуьйсуш дисина цхьа хӀума ду-кх шен хӀинца дисина», — аьлла. Делан Элчанна лулахь ша дӀаваллар. Пайхамар шен хӀусамехь, цуьнан царний Абу-Бакр Сиддикъ, Ӏаишат ехаш хилла йолуш йолчу хӀусамехь дӀавоьллина и шиъ ву. О Делан Элчанна уллехь ша дӀаваллар, хӀокху дуьнен чохь ша сатуьйсуш дисина дерш долу хӀума хӀара цхьаъ ду-кх, элира цо. ХӀай шен кӀант, элира цо Ӏумарс Ӏабдуллахьега, валохь, бусалба нехан нана йолчу Ӏаишат йоцче а гӀой, алахь цуьнга: Ӏумарс пурба доьху хьоьга, Ӏумарс алалахь, амирул муъминин, бусалба нехан амир ма алалахь, Ӏумар алалахь. Ӏумарс пурба доьху хьоьга, хьокъуда хьо ю, хӀусамда хьо ю, Делан Элчанна уллехь ша дӀавалларца пурба доьху алий. Ӏаишат йоцчу гӀохь, элира цо. ВахӀара тӀаккха Ӏабдуллахь. Ӏумара дехар дӀадира цо цуьнга. Ӏаишато жоп делира тӀаккха: пурба ло ша, бакъду, и меттиг шена езаш ма яра ша, элира цо. Ӏабдуллахь самукъадаьлла воккхавеш юхавирзира. ХӀай дада, элира цо Ӏумарега, вайн нана Ӏаишат пурба дели хьуна, хьо Делан Элчанна уллехь хьо дӀаволла. Ӏабдуллахьан шен ден Ӏумар беснеш лаьттахь карийра хьуна тӀаккха. Шен беснеш лаьттах хьоькхуш вара Ӏумар. Ӏабдуллахь шен ден корта схьа а эцна, шен настар тӀе биллира тӀаккха. ХӀай шен дада, элира цо, хьайн беснеш лаьттах хӀунда хьоькху ахь аьлла. ХӀай сан кӀант, элира Ӏумара, йитахь шен юьхь, хьекхийтахь шен хӀара беснеш оцу лаьттах. Ма дакъаза велира Ӏумар, Дала шена геч ца дахь, элира цо. Ялсаманица кхаъ баьккхина волуш волу Ӏумарегахь долуш долу хьал хьовсийша и кхелхинчу заман чохь. Шен беснеш, шен юьхь лаьттах хьоькхуш хилла-кх цо. Ма йоккха дакъазло ю-кх, хӀай Ӏумар, хьуна, Дала хьуна геч ца дахь, элира цо. ТӀаккха элира Ӏумара, ша валале. Ша кхелхича, ахь шена докъа ламаз дича, пайхамар маьждиг чохь, шена тӀехь докъа ламаз доьхкуш Хьузайфат ву-вац хьажалахь. Шена халахетарна кхоьруш, ша мунафикъ нехан могӀарехь вац аьлла хила тарло хьуна цо, Хьузайфато шена тӀехь докъа ламаз доьхку ца доьхку хьажалахь. Ма Делах кхоьруш хилла-кх хьо, Ӏумар, хила. Ӏабдуллах дӀахьажийра боху тӀаккха, докъа ламаз тӀехь доьхкуш хир болуш болчу бусалба нехан могӀаршка. Царна юккъехь Хьузайфат вайча, чӀогӀа синтем хилира боху Ӏабдуллахьан. Нагахь санна шена тӀехь ламаз доьхкуш Хьузайфат гой, тӀаккха элчан хӀусаме Ӏаишат неӀаре шен дакъа дӀахьур ду ахь. Ойла еш цу белхан, ша мунафикъийн могӀарехь велахь, Делан элчанна улле ша дӀаваллий ца воллу иза. Ма дукха веза-кх цунна и Делан элча. Ма ша лахара хеташ хилла-кх цунна. Ма ша кӀеззиг хеташ хилла-кх цунна. Оцу Далла гергахь, Делан элчанна гергахь ма лахара хилла-кх хьо, Ӏумар. Нагахь санна шен барам Ӏаишат неӀаре бигина хьо дӀахӀоьттича, цо пурба ца лахь, элчанна лула ша дӀаволла, ша цига дӀа ма воллахь, бусалбанийн кешнашка воллахь, юха пурба дехалахь цуьнга. ХӀунда аьлча ша бусалбанийн амир волуш, ша дийна а волуш, ша хьоьга пурба даккхийча, эхь хетташех пурба делла хила тарло хьуна цо. Цо хьайна пурба ца лой, ша бусалбанийн кешнашка дӀаволлахь аьлла-кх цо. Чоьхьабевлира уьш Ӏаишат йолчу неӀаре. Ӏабдуллах элира: «Я уммах, хӀай сан нана, хьан кӀант Ӏумар воккхуш даьхкина-кх тхо», элира. «Чудахка пурба лой ахь?» элира. «Пурба ло ша», элира. Ӏаишатас, вайн нанас, пурба а делла, Ӏумар, Дела реза хила цунна, пайхамарий, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъана когашка дӀавоьллира боху. Иштта хилла-кх Делан элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабийн Делах кхерар. И пайхамар везар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела Дала ялсаманенца уьш дийна а болуш, кхаъ баьккхина хилла-кх цаьрга. Сайн дегӀа а деш, шоьга а весет до-кх ас, лераме вежарий, дина а, къома а вежарий, Делах кхерарца. Делах кхерар ялсаманен доккхуш хила долуш долу догӀа ду шуна иза.